Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji la video toh hoile toh notun family add kura PDF file te ration card kineka download kuribo, etu la opor te etu video banai na ase. Sabo ahibi, Play Store open kuribo. Etu piche te yate Mera Ration 2.0 koina type kuribo, Mera Ration. Download kurina install kura piche te open kuribo. Open kura piche te yate apuni ke yate interface eneka dikhai dibo. Etu piche te yate language tu choose kuribo, etu yellow wala. Opor te English ase, aru niche te choose kuribo. Etu piche te Mera Ration Get Started koina olabo. Same process ase, poila nishina thakibo. Aadhaar enter kuribo. Yate nijor la Aadhaar number yate enter kura piche te yate aro captcha code enter kuribo. Ena kurina login with OTP. Etia OTP apuni la phone te ahibo. OTP sent successfully. Etu piche te yate OTP fill kuribo. To yate etu OTP fill kura piche te verified. Verified ke click kurile OTP verified successfully. Okay. Etu ke aro click kuribo. Ena hoile create MPIN. MPIN aro banabo lagibo. Aadhaar number, phone number. To etu create kuribo. Etu MPIN number napahoribi. Etu bi aro charta aro same number type kuribole ase. Etu piche te create MPIN, etu ke click kuribo. To your MPIN code has been saved. Etia save hoi jaise. Etu piche te etia yate while using the app, etu wala ke click kuribo, number 1 wala ke. To khulile blur dikhibo. Anyone etu boga ke click kuribi, eneka open hobo. Etu toh ration card family household laga dikhai ase. Aru etu piche te etu toh hoile family household laga first wala, second toh family members pura yate dikhai ase. Etu toh PDF file te etu download kuri kena apni print kuribi, apni la card te naam nai koile toh yate sabo paribo. Apuni ke hard copy etu ration card pa te family members etu list nai koile toh apuni etu soft copy notun family member add kura te thakise koile toh etu download kurina use kuribo pare. To apuni khan ke etu kina download kuribo, recently add kura tu hoile apuni eneka download kurise koile tate PDF file te apuni notun add kura family tu pabo. Koa nishina apuni ration card etu hard copy pa tu 3-4 years karne pai. To notun etu major te add kura tu hoile soft copy te eneka download kurina apuni print kurina use kuribo pare. Koina ration card to kineka download kuribo, notun family add kura janibole aro kina download kuribo, etu apuni khan ke short para dikhai dia ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aro aji karne imani. For more updates, sai thakibi The Naga Tech.